بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу дин къардашларым, Аллагьу Таала берекетли этсин, я Аллагь, бу мажлисни. Гьакъ ягъындан булай мажлислер Аллагьу Таала ягъындан берекетни тартагъан мажлислердендир. Неге тюгюл эсе, дин ёлун сёйлемек, Аллагьны гьакъындан эсгермек, Пайхаммаргъа салават салагъан мажлислер Аллагь сюеген мажлислердир, аявлу дин къардашлар. Гьакъ ягъында Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадисинде эсгериле, ер юзюнде, деп айта, Аллагьу Таала малайиклер яратгъандыр, деп айта. Аллагьны эсгерген, Пайхаммаргъа салават салагъан мажлислени излеп турадыр, деп айта, шо малайиклер. Ва шолай мажлисни тапгъан заманында шолар оьзгелерине къычырып тавуш этедир дей: «Гьей, малайиклери Аллагьны, гелигиз палан мажлисге, Аллагьны эсгереген, Пайхаммаргъа салават салагъан», — деп айтып, буланы барына жыйыладыр. Шолар жыйылып, гьалкъа эте туруп, аявлу дин къардашлар, еттинчи къат кёкге ерли, бирини уьстюне бири токътай туруп, шолай сыйлы мажлислени Аллагьу Таала ягъындан загьир этедир, деп айта. Аллагь насип этсин шолай мажлислерден болмагъа шу бизин бугюнгю мажлисибизге де. Гьакъ ягъындан, аявлу дин къардашлар, Арслан гьажи де тилеген эди намазны гьакъындан этмеге бугюнгю ваъза-насигьатны. Аллагьу Таала бизин барыбызны да бусурманлардан этип яратгъан, альгьамдулиллагь, Аллагьгъа макътавлар болсун. Ва гьар бир бусурман адамны, аявлу дин къардашлар, бойнуна беш зат борч этген. Гьар бир бусурман адам, аявлу дин къардашлар, бусурманлыгъы камил болмакъ учун иман шагьадат гелтирмеге тарыкъ. «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь ва ашгьаду анна Мугьаммадан расулуллагь», — деп айтып. Экинчи борч заты, аявлу дин къардашлар, намаз къылмакъ. Намаз, аявлу дин къардашлар, Аллагьу Таала борч этген гьар бир бусурман эргишиге де, къатынгишиге де гюнде беш керен намаз къылмакъ. Эртен намаз, тюш намаз, экинни намаз, маркача намаз, яссы намаз. Ва уьчюнчюсю де, аявлу дин къардашлар, шо борчланы, гьар бир бусурман адамгъа борч болгъан оьзюню малындан закат чыгъармакъ. Дёртюнчюсю, йылда бир ай, муна сыйлы болгъан Рамазан ай ювукъ гелип тура, аявлу дин къардашлар, Рамазан айда ораза тутмакъ. Бешинчиси, савлугъу да бар буса, ёллар да ачыкъ буса, харжы да бар буса, гьаж къылмакъ. Шу бары да беш зат, аявлу дин къардашлар, мен бусурманман деп айтагъан эргиши де, къатынгиши де, аявлу дин къардашлар, шуланы кютмеге тарыкъ. Ва гьакъ ягъындан да, аявлу дин къардашлар, къыямат гюн болгъан заманда инсангъа соралар деп айта, биринчилей ону намазларындан. Эгер де намазлары ону заманында къылынгъан буса, эгер де намазлары ону, аявлу дин къардашлар, бош гетмейли, парахат бары да заманында этилинген буса, оьзге амалларындан соралажакъ деп айта. Амма тек, аявлу дин къардашлар, шо намазлары къылынмай къалгъан буса, шо намазларындан башлап ону бырыкъ гетежек деп айта ишлери. Шо саялгъа да, аявлу дин къардашлар, гьар бирибиз де биз Аллагьу Таала борч этген намазны заманында къылмагъа, шону бойнубуздагъы борчну кютмеге гьаракат этмеге тарыкъбыз. Ва барыбыз да биз, аявлу дин къардашлар, аталарыбыз, аналарыбыз, альгьамдулиллагь, Аллагьгъа макътавлар болсун, шолай ниъматлар булан бизин ниъматландыргъан. Амма тек, аявлу дин къардашлар, бизге о яшлар берилген аманатгъа, къыямат гюн болгъан заманда бизден соралажакъ бизин яшларыбызны гьакъындан. Ва шолагъа да, аявлу дин къардашлар, аслу мурат, оьзюне яшгъа 7 йыл битген заманда дин ёлу булан буюрадыр, аявлу дин къардашлар, намаз къыл деп айтмагъа ата-анагъа, уьйретмеге яшны. Оьзюне, аявлу дин къардашлар, 12 йыл битген заманында намаз къыл деп айтагъанда къылмай буса, къаркъарасына зарал гелмейген кюйде урмагъа буюрадыр. Шо саялгъа да шо бизин бойнубуздагъы зат, ону биз заманында кютмеге тарыкъбыз. Масал учун алып къойсакъ, аявлу дин къардашлар, биз жагьил терекни чачгъан заманында, гиччи заманында, ону къыйырына биз бутакъ да салып, шо тюз оьссюн деп айтып байлайбыз шону. Неге байлайбыз, аявлу дин къардашлар? Неге тюгюл эсе, шо бутакъ, шо биз чачгъан терек къынгыр оьсмеге бола. Биз сюймейген кюйде оьсмеге бола. Шо саялгъа да шону биз гиччиден тутуп байлайбыз шону. Шолай, аявлу дин къардашлар, бизин яшларыбыз да пайдалы болгъанны сюе бусакъ, бизин ахыратыбызгъа, бизин дюньялыгъыбызгъа пайдалы болгъанны сюе бусакъ, гиччи заманындан тутуп динге байламагъа тарыкъ, аявлу дин къардашлар, оланы. Шолай болуп тюгюл эсе, аявлу дин къардашлар, оьз кепине оьсмеге башлажакъ ва оьзлер хата ёллагъа тюшежек. Биз сюймейген ёллагъа тюшежек, Аллагьу Тааланы ачуву чыгъагъан ёллагъа тюшежек. Шондан сакъ болмагъа тарыкъбыз биз барыбыз да. Барыбыз да айтабыз, аявлу дин къардашлар, биз авлетлерибизни сюебиз деп айтып. Авлетин сюеген ата-ана, аявлу дин къардашлар, оьз къолундан тутуп, авлетин жагьаннемни отуна нечик ташлап бола дагъы? Шолай биз юрютебиз бизин гьалиги заманда. Къайсыбыз бирибиз бар, аявлу дин къардашлар, 7 йыл битген яшыбызны уьйде: «Гьей, яшым, тур гьали, эртен намаз болгъан», — деп айтып уятагъаныбыз къайсыбыз бар? Барыбыз да айтабыз: «Бу гиччи, бу гьали де оьсмеге тарыкъ», — деп айтабыз. Сонг бу охуй туруп, аявлу дин къардашлар, уллу бола, уллу болгъан заманында оьзю ойлаша: «Я, гиччи де магъа буюрмай эди чи намаз къыл деп айтып. Гьали негер къылайым, мен чи охума тарыкъман», — деп айтып, аявлу дин къардашлар, охувгъа гете, башгъа тюрлю дюнья ишлеге, ишим бар деп айта. Ондан сонг хаталагъа тюшмеге башлай. Шу гиччи заманындан окъ биз огъар эгер де, аявлу дин къардашлар, уьйретсек, намаз къыл, заманы гелген деп айтып, аявлу дин къардашлар, шо кюйюнде яшавуну узагъына да оьзю къыла туруп оьтгережек о. Аллагь насип этсин, я Аллагь, шолай тарбияламагъа бизге де, бары да бусурманлагъа да. Аявлу дин къардашлар, гьакъ ягъындан биз барыбыз да билебиз, намаз къылмагъа тарыкъбыз, жамаатгъа юрюмеге тарыкъбыз. Неге, неге тюгюл эсе, уьйде янгыз къылгъан намаздан эсе, межитге барып, жамаат булан къылынагъан намаз, аявлу дин къардашлар, 25 керенге ва 27 керенге даражасы артыкъ деп айтып, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны гьадислеринде эсгере, аявлу дин къардашлар. Гьали масал учун алайыкъ, эгер де гьали шу ерден къычыра буса бир адам шо ерден туруп: «Гьей халкъ, мен сизге 27 манат беремен», — деп айтып. Бу ерден мен къычыра бусам: «Мен сизге 1 манат беремен», — деп айтып. Аявлу дин къардашлар, къайсы якъгъа чабажакъ эдик? Башына да тюшюп, менден башлап, шо 27 манатгъа чабажакъ эдик барыбыз да. Шолай, аявлу дин къардашлар, гюнде беш керен муаззин бизге къычыра: «Аллагьу акбар», — деп айтып. «Намазгъа гелигиз, гьаййа ала салагь», — деп айтып. Биз бусакъ, аявлу дин къардашлар, шону тавушун эшитмейген болабыз. Яда дагъы да гьакъыллыларыбыз бар айтагъан: «Я, мени уьйде янгы халчам бар, шону уьстюнде къылып къояйым», — деп айтып, аявлу дин къардашлар, уьйде къалып къалабыз. Эринмек, аявлу дин къардашлар, шайтандан гелеген затдыр. Эгер де биз, аявлу дин къардашлар, намусгъа да байланып, юрегибизге де ният этип, гюнде бир намазгъа сама жамаатгъа барарман деп айтагъан адам, аявлу дин къардашлар, этип болмас къуллукъ тюгюл. Гюнде беш керен барып да болабыз, аявлу дин къардашлар. Амма тек шо шайтанны айтагъанын этип, шайтанланы атасы шо телевизоргъа да алданып, уьйде къалып къалабыз, аявлу дин къардашлар. Шондан сакъ болмагъа тарыкъбыз. Ва гьарибиз бирибиз де, аявлу дин къардашлар, дюнья яшавунда яшай туруп, мал, матагь, топуракъ дей туруп, аявлу дин къардашлар, хурт-хомурсгъа йимик шогъар сатылып турабыз барыбыз да. Амма тек, аявлу дин къардашлар, эсгериле, ким деп айта, Рамазан айда межитге намазгъа барса деп айта, гьар къылгъан ракааты саялы Аллагь ягъындан о адамгъа бир шагьар бериледир деп айта, ичи ниъматлардан толгъан. Гьали масал учун алып къояйыкъ, аявлу дин къардашлар, ер юзюнде яшайбыз. Хоншубузну сеткасы бизге багъып биразгъына авуп къалса да, 2-3 сантиметрге, тюбек урабыз хоншубузгъа: «Сен мени топурагъыма гирип, мен сени бугюнден сонг къоюп», — деп айтып, аявлу дин къардашлар. Амма тек муна Аллагьу Таала бизге шагьарлар беремен деп айта. Рамазан айны ичинде ким намазлагъа бара буса, гьар ракааты саялыгъа. Муна ана, аявлу дин къардашлар, топуракълар да бизге, бары да яхшылыкълар да бизге. Шогъар гьаракат этмеге тарыкъбыз, аявлу дин къардашлар. Муна сыйлы болгъан Рамазан ай ювукъ гелип тура. Гьали болгъанча этген гюнагь ишлерибиз бар буса да, гьали болгъанчагъа намазлагъа юрюмеген бусакъ да, гьали болгъанча намаз къылмагъан бусакъ да, тавба этип, аявлу дин къардашлар, тюз ёлну тангламагъа гьаракат этмеге тарыкъбыз. Аллагьу Таала насип этсин, я Аллагь. Шулай мажлислер, аявлу дин къардашлар, гьар бир инсангъа уянмагъа себепдир. Гьарибиз бирибиз де, аявлу дин къардашлар, яшав гьалында гьар гюнюбюз бир йимик болуп турагъан саялыгъа бир юхуну ичинде йимик болабыз, аявлу дин къардашлар. Амма тек барыбыз да билебиз, аявлу дин къардашлар, бу машинлени юрютеген аккумулятор деп айтагъан ток береген заты бар. Ток бермей къойса, машин янмай да къала. Амма тек шогъар токну, аявлу дин къардашлар, болмакъ учун ону зарядкагъа салагъан зат да бар. Ону розеткагъа салып, зарядкагъа сала. Ондан сонг шайлы кёп замангъа бир дагъы шо аккумулятор къуллукъ эте. Шолай инсанланы да, аявлу дин къардашлар, юреклери гьар гюн бир затны эте туруп, оьзлер пашман болуп, этеген ибадатыны татывун унутмагъа башлангъан заманда, аявлу дин къардашлар, шулай мажлислеге гелип ортакъчылыкъ этсе, шондан шо аккумулятор зарядкалагъанда йимик, бизин юреклерибиз де, ойларыбыз да, аявлу дин къардашлар, зарядка алып, тюз ёлланы дагъыдан-дагъы асил кюйде юрютмеге башлайбыз. Аллагьу Таала насип этсин, я Аллагь, бизге де, бары да бусурманлагъа да. Аллагь рази болгъан амаллары булан юрюп, Пайхаммарны сюннетин юрютюп, жамаат намазлагъа да юрюп, Аллагьу Таала борч этген затланы кютегенлерден болма Аллагь насип этсин. Аллагь берекетли этсин, я Аллагь, бу мажлисни де. Йылдан йылгъа да эсен-аман етишип, оьзге йылларда да шулай сыйлы мажлисге жыйылагъанлардан болмагъа бизге де, бары да бусурманлагъа да Аллагь насип этсин. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагьи таала ва баракатугь.